Hai guys, kembali lagi sama saya Dika Putra CS. Oke, hari ini kita bakal ngeprank lagi. Di mana hari ini kita bakal ngeprank ngagetin orang dengan suara anjing. Kita pura-pura ada anjing, tapi tidak ada anjingnya, itu bohong-bohongan. Cuma lihat tali aja, pura-pura lepas anjingnya seperti apa. Kita lihat reaksinya orang seperti apa. Oke, mau tahu suara seperti apa? Ada lihat mbak. Mana ya? Nggak ada lihat mbak. Mana ya? Ada lihat anjing nggak mbak? Nggak ada mbak. Hah? Nggak ada. Ada nggak kak? Lihat anjing kak. Liar lagi. Udah? Hah? Nggak ada? Bener mbak? Lepas anjing saya mbak. Gigit lagi, gigit orang lagi tuh. Nggak ada lagi. Segini mbak, nggak ada. Benar. Makasih mbak ya. Anjing. Sini, kita sini. Tidak ada. Aduh, pas ini kan mbak. Nah, warna hitam. Segini nama. Tidak ada. Iya, lepas deh. Liar mbak. Abang tadi kemana? Mbak, sini mbak. Tadi ada lihat anjing nggak mbak? Anjing. Nggak ada. Warna hitam. Nggak ada mbak. Udah makasih ya. Nggak ada ya? Udah sini nggak ada. Mbak.
Makasih Mbak. Mbak. Mbak benar kok, Anda belum selesai ngomong. Hai guys, kita sudah selesai ngepranknya, ngagetin orang, udah pernah ada anjing di belakangnya. Ternyata orang pada kabur, kaget, pokoknya gokil deh. Jadi buat teman-teman, untuk terbaiknya dengan cara tekan subscribe, like, comment, dan share. Jangan lupa follow Instagram dia, apa namanya? Oke, jangan lupa ya follow Instagram dia dan follow Instagram saya, Andika Putra CS.